Achomsa watwi Kothoma bwsani bolngai bwkhak. Salnaini ulo salka dukmali no kokthaisa sanani musungjago. Dukmali no gana ringui sao. Dukmali tini angno no kokthaisa sanani. Dukmali sungo tamo kok. Joli glak bile salka sungo. Joli mani kok hingke joli naita sadi tamo kok dukmali sao. Salka sao. Angno no kok sana naimake haise. Nung tamo miya rung nogo baithangno asa kodi hinsa. Bosiano hamjago hene kokton rewi lasima sinsa khlayo hingke dukmali saklayo. Salka sao. Kubui kok sana thangke o kokton bosiya. Bini khatao bo hai koklob rok swijak ang nugya da dukmali sabiro. Salka sao. Obo ang bo nukha o koklob bono siyo haipano bo kebono riya. Hingke sabo risa obo dukmali wana jagui sungo. Obo ang siriwo. Norok khorok nino no hamjakma o kubul riwui pora lekhao mesenani hine khasongui. Angbo sawi maya obo asuk kotorma sogoyana hinai dukmali nung ano nakardi. Salka dukmali no bebak sawi khnari. Hingke nung obo hai da khlaina nang dukmali joli jagui sao. Nung obo hai khlaima belai kheno salia phiya. Au salia no ani salka terk sake jawab riwo. Angke ereng bono bwsuk kodi khe nung sawi daman. Tabuk tam khlainai tawana di dukmali angni ne kok sawi khnari wana. Salka dukmali no bujogo. Dukmali no bufa theplok pangkami rung nongni sewi aguli rohorna wngkha. Dukmali panthor amchaini tongkhor panthor amchaini bayabrok no yakarui thangnani musungjakliya. Haipano bufani kokbai kamini rung nok yakarui aguli pori phaina nangkha. Agi phano baithang belai srungnai kaham hinai amchani lupurok sawi man phano khoroksa phano wansungnai kwrui baithang bialni bagui sirung rem suku jora poriwi mwthakma tongjao hinai. Baithang teisa porina sengma no dukmali no malangcharina bagui se tewaisa pori phiru hinai kwbangma srungnai borok salayo. Phiya baithang obo hai kwbangma hinjangma sajangma khnaphano kuno kha nangjagya. Baithang bui tongti tongui manya bui sungti sungui maya bui kanti kanai manya bwsa tui sawi maya haipano baithang wansogo langmani sorbao kwplai wngui thangnai. Hoda dofa desh tei hayungno khoroksa soi borok hinai bo sinijakna musungjago. Dukmali bono hinphano saphano potangui rungnogo phailiya sabono sungnai sungkheba tamo hinjakno haino se hame hinjagui tongma jora kebono sungrigya khatongthok jaya wngui tongo. Bui pal khe rungnogo phaibayo phiya bo je rutungma borokno nugliya. Dukmali agi rungnogo phaikheno salbrum da baithang donini khata kisa hogade hinui sanmarok mokolok kwphajagui tongo.
Bisi thamni ulo baithang agulini asta bolo himui tongphro ukluktui bangra romai ripayo nasik naimani dukmalisi leryawi dukmali singo bahai tongda baithang malaya baluk suka afro baithang kahamno tongo hinai sawi dukmali nobo singphiro bahai tong hinai kahamno tongo hinai sawi kongtutui dukmali baithang no sapiro agini tongmungrok muito manke lasima sinsa saimayawi nono dukhurika ano nakarjadi ang sawi manka oronini jaya krei babo bonini kokrok sasawo nono muito manjagei do agini kok agino thangka baithang sao khum ang lo college porina musung phano habui mandia obosi ani khaduma dukmali khairungma mukhang tei khorang bai singo tamongai mandia da baithang nokha bukhang naharei munai tutui sao join exam o rank manphano asgrang subai porinani talikha ani grei okok khnawi dukmali bukhao tmabo hai ingjago oboni ulo borok knui no MEB college o admission anglaikha baithang haino hai hamya jorano mesenei truk bukhano krak khlayo baithang srungma payei kamio thangka Gebang masalai thangka phia tabuk boduk mali baithang no pogei mania asom baithangni kokno muito manjago dukmali baithang no muito manmani pherungkha baithang seraini simino koktang koklop tei muni kothok kokrok seina kereng thaisa kokbai bono sei kereng koklop na kereng tei wansuk kereng hinai mano Rengnok tei rengnok koto rogo panda engkhai bini kokthai resangmung rok khnanani sep mano bini resapmung jotoni khao tongthokma tei mukti khiklai rio oboni bagui dukmali tabuk obo hai rok khnanani musungjago siring logi kwrui sak saisung hai ma tongjago bo haino hai agini jora rokno phirogui manani musungjak phiro Salsa tangblani satung hokitui siring sarangni jora Achomsa watwi phaika watwi thaksa som jora dukmali sati hungui colonel chomoni tokhlai himui thangui tongo Achomsa dukmali hinai khoroksa borok ringhoro Webrok hamjakma hinai kebono hamjagai mania hamjakjakna hinai bo kebo bai hamjakjagai mania hamjakma ongui si thango jeproni ni thani success phayo aproni ni thani bebak no phainai haida webrok norok o Kothoma no chajak kahingke tei bini bokhosok khnana musung kahingke channel no subscribe khlai di tei like share comments khlaina bo tapok di belai no hambai kokro bai kuchugo kathon